à l'encre violette. Des souvenirs d'école d'autrefois surgissent de ma mémoire parfois et se posent sur mon cahier d'écolier. Petit carreau, grand carreau, plume sergent-major, encre violette, en plein et en délié, en majuscule, en minuscule, à voix haute, à voix basse, et même chuchoter. Les souvenirs de l'enfance sortent du bord de l'encrier pour se coucher sur la page de mon cahier d'enfant sage. Petite... Petites choses oubliées par la mémoire enfermée se réveillent hors de leur pluvier, de leur trousse, de leur casier. Un porte-plume et deux buvards, des sujets et des verbes, des chiffres et des dates. 3 fois 3, 2 fois 2, 6, 4 et 4 font 8. Et un cahier de texte et un accent circonflexe. Les souvenirs, à la récré, se bousculent, jouent à cache-cache sur la page blanche. 1, 2, 3, soleil. Les mots jouent à la marelle, aux gendarmes et aux voleurs, aux ballons prisonniers, dans la cour, sous le préau. En vrac, les souvenirs s'échappent de mon cartable en guirlande de papier. Livres d'histoire et de géo, des devoirs et des leçons, masculin singulier, féminin pluriel, des fautes d'orthographe, règles de calcul et de grammaire, bons points et points-virgules, un poème de Prévert, des sujets et des verbes, des chiffres et des dates. 1515 Marignan, 3 fois 1, 3, 4 et 4 font 8. Et un cahier de texte et un accent circonflexe. Mais la cloche a sonné. Mes souvenirs se brouillent, mes souvenirs s'effacent. La porte de l'école, sur eux, s'est refermée. Ils retournent dans leur passé. Dans mon plumier, j'ai rangé ma plume sergent-major et rebouché mon encrier. Effacer mes souvenirs, mais je saurais les retrouver dans ce cahier consigné à l'encre violette, en plein et en délié, en majuscule, en minuscule, à voix haute, à voix basse, et même me chuchoter. Je saurais les retrouver dans mon cahier d'écolier. J'écris. Les mots remontent de mes entrailles. Donc, j'écris. Les mots remontent de mes entrailles, m'arrachent la gorge, sortent leur croc, je crie. Je crie sous l'orage et les ciels noirs. Je crie les éclairs et le tonnerre, la rage et le carnage. Je crie en langue de feu. Les mots s'engouffrent, me sortent par les yeux, je les attrape, les tords avec mes mains. Ils me grippent, s'agrippent à mes doigts, griffent mon papier, m'écorchent, me balafrent. Je me saigne d'encre noire. J'écris en coulure de sang, en lettres de fureur. Les mots s'arrachent de la page, m'embrasent et me brûlent. Le papier me dégoûte.
déchire entre la chair et l'os. Je hurle contre les murs, je crie contre les rocs et les montagnes. Je souffre de tordure, à perdre la raison. Je crie à fendre l'âme, à fendre le marbre, à fracasser le ciel, à trouer les étoiles. Je crie de peur, je crie à m'en crever le cœur, je crie à m'en mourir. Je crie aussi en larmes sous la pluie, en espérance d'arc-en-ciel, en sourire sous le soleil, dans la lumière aussi, j'écris. En langue des cygnes et celle des oiseaux, j'écris le silence. La fourmi et la montagne, l'escargot qui sort de sa coquille, la sève sous l'écorce, la montée du jour et l'odeur du foin. J'écris les sources et les fontaines, l'eau qui court et l'eau qui dort, les ruisseaux sans épines, les barques sur la mer. J'écris des mots sucrés, les chemins dorés de l'enfance, la joie du présent, l'attente du printemps, les rires de mes enfants. J'écris sur les ailes des papillons, j'écris entre le sable et le vent, de l'arbre à l'oiseau, sur la face cachée de la lune, sur le quai d'une gare, en chemise de nuit sur des draps de satin blanc, sur une toile cirée, en robe des champs. J'écris en prose, j'écris en vers, j'écris entre les lignes. J'écris à cœur joie, la tête à l'envers, en rose pernelle ou en bleu disparant. Sous le soleil, j'écris. Sous l'orage, je crie. J'écris la vie qui va, la vie qui vient, le flux et le reflux, l'écorce et le noyau, le givre, la braise ou la glaise, la fleur et le fusil. J'écris la fontaine et le caniveau, la source et le tombeau. J'écris comme je soleille, j'écris comme je saigne, j'écris l'amour, j'écris la vie, les blessures aussi. J'écris comme je vis, j'écris comme je suis. Les cailloux. Sur les chemins, sac à dos, sac à pierre, je marche. M'arrête souvent, me penche par terre, ramasse les cailloux et les pierres, m'en mets plein les poches, remplis mon sac, mets à sac les chemins. Arrivé à la maison, vide mes poches, vide mon sac, et sur la table j'entasse mes caillasses. Puis, les époussettes, les embrasse, les caresses de tendresse, les range par couleur, par ordre de grandeur. Ensuite, les distribue dans toute la maison. Les grains de sable sous le tapis, les graviers dans l'escalier, les petits dans les petites boîtes, les grands dans les grandes boîtes dans les armoires, les trop lourds dans le couloir. J'en mets partout des cailloux. Sous mon lit avec les moutons, sur ma table de nuit, ma table de jour, sous ma table en dessous de table, dans mes toilettes, sur le rebord de la fenêtre, dans la crèche à Noël, sur la cheminée, la radio, la télé, sur les chaises pour m'asseoir. Au réfrigérateur pour les repas. Tout est bon dans le caillou. Il n'y a rien à jeter. Même si parfois un peu lourd dans mon ventre, les cailloux, c'est bon pour la santé. Ceux du bord de mer dans l'eau des pâtes ou la soupe, pas besoin de salé. Les meilleurs, les sucrés, je les garde pour le dessert.
À force d'en manger, dans mon corps il s'incorpore. J'ai des grains de sable dans le cerveau, des petits cailloux plein la tête. Mais je veux pas qu'on me les enlève, bien trop dangereux d'être opéré de la tête. Et dans mes vésicules, pas grave s'ils font des bulles. Dans mon dos bien empilé, ma colonne vertébrale ont remplacé ma défense d'y toucher. Un seul caillou vertébral déplacé, c'est la sciatique assurée. D'accord, j'en ai plein le dos, plein les bras, c'est vrai, mais je m'en plains pas. Et tout autour de mes hanches, mes pierres poignées d'amour ne veut pas m'en séparer. On me dit que j'ai trop de cailloux. Mais que celui d'entre vous qui n'a jamais ramassé de cailloux me jette la première pierre. On me dit aussi qu'il faudrait que je fasse un tri, en donner, pire, en jeter. Mais ne puis m'en défaire, j'y suis trop attachée à mes pierres. C'est que je les aime, mes cailloux, ils sont toute ma vie. Alors, quand je serai morte, je vous en supplie, ne me mettez pas en bière, ne me mettez pas en terre, mettez-moi en pierre, mettez-moi en cailloux. Filoir des silences. Tu avances avec si peu de jours, bascule à l'antipode de l'absence, passage furtif par le corps des lettres, entrée en matière douce, usure d'un regard blanc sur les cailloux désagrégés, chemin de faux silence, parlez bas. L'histoire inachevée se dilue sans mesure dans un dialogue d'eau et de plantes. Résister à la pâleur des traces. Céder à la grisaille qui monte de l'âcre morcellement des tourbes. Tendre l'oreille à la marche entravée des syllabes. Fuir. Esquiver la lame désarticulée de la voix de ronces et d'herbes qui hachure l'orbe de la mémoire. Les femmes tiroirs. Les femmes tiroirs sortent la nuit vêtues de robes longues. À chaque étage de leur marche, on entend brinque-baller leurs souvenirs mal arrimés. Elles évoluent sous la lune, se regroupent en cercles étranges, procèdent au rituel échange de clés et ferrures rouillées. Je m'ennuie à les regarder. Ces femmes laitières, altières, barrières, ornières, prisonnières de leur acharnement à être désirées, ne savent pas, n'ont jamais su courir dans la robe du vent, portant d'imperceptibles brumes face à la mer houleuse, les pieds dans le sable et les aiguilles de pin. Nues, nues face à toi, homme qui désespère, autant robe après robe, comme des pelures d'oignons, de ne jamais trouver la nudité simple d'une rencontre sans jeu de rôle. Sous la robe, encore une autre robe, amour sous emballage. Laisse ma nudité blanche ouvrir l'espace de ton regard. Dépouille-moi de mes costumes de comédienne du quotidien. Tu t'approches, et pourtant je ne vois que ton éloignement, tes épaules closes, tes mains tendues et ton absence. Mon corps n'est pas cette image que tu voudrais rejoindre. Tu viens de face vers moi et c'est ton départ que je vois,
ton départ vers la solitude de ton désir. Tu as oublié la clé pour me rejoindre dans le tiroir secret d'une de ces femmes, laitière, altière, barrière, ornière, prisonnière. Libère-toi. Je cours libre et nue sous la lune dans les aiguilles de pin. Lune rouge. Nuages percés de nuit, lune rouge, mordre le fruit serré, âpre, prudent. Prometteuse lumière, je te crois, assise. Dans la halte de silence, s'ouvre l'écluse des syllabes entre les dents du matin. L'Indien. En moi, l'Indien sommeille, ratatiné comme une betterave cuite, sanglant, sanglots serrés sur une poitrine épaisse, sourde mémoire, épicéa glacé, frange de brume, l'Indien s'agite, danse son chant lourd, la plaine s'ouvre, boutoir de l'aurore sur le glacis des impatiences. Lessive. Lavage à 30. Tu t'essores les méninges. Le poème, lui, décolore stop, se fixe dans les bouloches des mailles lâches d'un pull gris. Lavage à 30. Textile, texte, il. Le poème flotte dans les grumeaux d'une eau usée. Lavage à 30. Le tambour tourne, 360 degrés, embrassé, fixé, les avatars d'un poème bougon. Coudre un ourlet. Ils disent, il ne faut pas confondre le doigt et la lune. Une aiguillée de paresseuse, et toute la classe rigole. Rire accroché encore au chat de l'aiguille aujourd'hui. Ils disent « Respirez, vous êtes vivant ». Aiguille, fil, tissu, entre mes doigts, un rien de honte. Ils disent « Le rite est important, mais il n'est que le rite ». Peur de mal faire, coupé de travers, tissu qui plisse, patron qui s'inverse, points irréguliers, grossiers comme un langage, et les couleurs qui jurent à pleine et haute voix. Ils disent « La croyance est importante, mais elle n'est que la croyance ». À défaut de dé, coup d'aiguille dans la pulpe du doigt. Égaré, la coque d'argent granuleuse, cabossée, un peu noircie, qui transitait de mère en fille avec l'œuf de buis fendu pour les fonds de chaussettes. Ils disent « l'essentiel est au-delà ». Elles disent « te voilà comme ta mère à perdre 2 heures penchée sur l'ourlet d'un pantalon ». Je dis « ce n'est pas un pantalon pour faire son élégante, c'est juste un pantalon souple pour l'assise zen ». Ils disent « dans les petites choses du quotidien ». Dans les gestes à rebours des points d'ourlet, la patience de ma mère, sa dextérité. Dans mon souffle, je quête une patience ancienne, solaire, maternelle. Le temps qui vient avant l'automne. Il fut un temps où je disais « j'ai tout mon temps ». Maintenant, le temps est fait de hasard, d'incertitude. Là,
La vie s'étale là, devant toi, comme une eau stagnante, faite d'arrangements, de compromis. Et puis vient le temps d'oubli. L'hésitante vocation du destin laisse le rêve s'égrener. La vie défile devant toi, hors bruissement de ce monde. Attendre des mots qu'ils portent l'espoir. Tant de silence t'habite qu'il te protège. Un temps dont heure, saison, année ne sont qu'une virtuelle conscience. Seuls changent les reflets d'une transformation dont l'œil est le témoin. Amer témoin du temps qui passe. J'ai cherché longtemps le ciment de mes origines et la pierre du temps afin que splendeur se ravive. La main d'absence se ternit quand la poulie des jours grince dans ta nuit comme un sang d'encre. Et la voix du grand-père, boiseux en sabots, faisait chanter le bois austère. Quand, résistant à sa volonté, il invoquait la colère du ciel et nous assaillait d'injures. Le temps qu'elle m'a donné est ce lait qui fait grandir. L'amour, une caresse, un geste illisible, la sérénité du sang. Les peaux s'effleurent, s'unissent comme une passion fusionnelle. Le maternage apaise la de douceur, l'esprit et la chair. Puis vint le temps de l'ingrat instant, de l'arrachement, du déchirement, et l'envol t'emporte, vent de liberté. Tu vas vers une autre terre, autre destin, l'inconnu. Si je dis, il faut un temps pour chaque chose, irréversible est la lumière qui t'accompagne. Tu demeures attentif à ce futur, guère plus loin que porte le regard. Et le temps nous dépasse déjà, sans que nous ayons pu l'apprécier. Les bras de mon cerisier m'accueillent, au temps qui m'a vu naître. La ferveur de ses mains comble ce temps déraciné, enroulé autour de ma soif. Le fruit prometteur qui leva tant d'espoir, que Dieu, pour l'accueillir de ses bras d'opulence, refuge est toujours caressante, son ombre me couvrant d'un silence d'amour et bras protecteurs. Temps du jour, va-et-vient de quelque chose qui s'éloigne inexorablement. Le jour croise d'autres jours. Un matin, tout à l'ouvrage, quand main d'espoir sème le blé dans le sillon calligraphié. L'abandon a le poids des larmes. Les projets s'éteignent comme nuages au couchant qui te portent au bord du vide. Quitte ton habit de certitude pour un hiver d'espérance. Trace ton chemin, garde foi en l'homme. L'avenir est dans les mains de celui qui l'écrit. Il suffit d'un coup de vent, une porte s'ouvrant pour que grisaille efface les larmes, et tout à coup te voilà dans un autre monde. Mais vivre, c'est aussi prendre le temps de flâner avant que la nuit arrive. Ouvre au grand vent, besogneux, ta secrète transhumance. Sors de ta pernicieuse léthargie, te berçant douce musique qui te cloue au temps fossile. Va
vers un autre horizon que tes bras échappent au poids de l'histoire. Quand auras-tu le courage partir pour une autre aventure? La roue de la fortune aura d'autres souvenirs, avec d'autres yeux. L'heure de t'éloigner du douillet cocon qui te masque le jour. Axe. Ils disent « En chaque instant, restez conscient de votre souffle ». Ils disent « La crise du milieu de la vie et les voies qu'on n'a pas prises ». Ils disent « La première liberté, c'est la respiration ». Respire. Respire le dos étanche de la nuit, le dos des rêves, le dos clouté par les refus, le dos fermé comme une parole. Respire. Dans le bas du dos, coccyx, cocotte minute, sacrum, tortue secrète, lombaire, arc des fatigues, dorsale, oriflamme de bois noirci, omoplate, papillon poudré, cervicale suspendue à l'aplomb d'un silence, un suc monte l'échelle osseuse, ouvre la part fripée de la baudruche. Ils disent « Si tu fais la paix en toi, il y a au moins un lieu de paix dans le monde. » Un vieux loup. La maison est faite difficile. Pas de pierre, pas de bois, pas de briques, mais de brocs, de brindilles et de facilles. Du toit, sans cesse absent, quand tombe le soir, tombe la pluie sur la table en nappe de mouchoirs. Un vieux loup au pelage pelé fait des ricochets dans la baignoire. Pourquoi ? Quant à parler de cheminée, n'en parlons pas. Trop maigre, trop malingre, jamais Père Noël n'y est passé. Dans le grenier vide de souvenirs, pas une poupée, même sans tête, que des poutres qui poudroient, poussière molle et fatiguée. Un vieux loup au pelage pelé fait des ricochets dans la baignoire. Pourquoi ? Du plafond au plancher, les lézardes se lézardent, jusqu'aux plaintes qui se plaignent de l'humidité. La porte ne manque pas d'air. Cruellement, claque au vent, claque au nez des passants, claque, grince des dents. Un vieux loup au pelage pelé fait des ricochets dans la baignoire. Pourquoi ? Par les fenêtres fermées, les nuages noirs s'infiltrent, se glissent sous les draps sournoisement comme des rats. Au cœur de la maison, il n'y a pas de cœur, nul ventricule, ni gauche ni droit. Il n'y a pas de cœur, il n'y a pas de quoi. Il n'y a qu'un vieux loup au pelage pelé qui fait des ricochets dans la baignoire. Allez savoir pourquoi. Sieste. Le flot hante tes songes. Là, face à l'étendue de factices échos, ton sommeil se fait étang. Eau dormante d'où remontent les eaux blancs de tes morts précédentes. Chaque nuit. Chaque nuit, de cauchemars en barbares horreurs, 1000 fois, je meurs. Dans la laine gluante de la ville, sur les murs de la peur suintent des mots tordus et les morves des vipères, je meurs.
dalles de pierre souillées, les restes d'un amour fossile. Et par-dessus son toit effondré, la lune hurle avec les loups. Je meurs. Au détour d'une impasse, dans les décombres d'une ruine, un suaire taché de sombres lueurs et percé de noires épines. Je meurs. Dans les culs-de-sac et l'odeur âcre des urines, grouille remords, larves et vers parmi les viandes jetées aux chiens. Je meurs. Sur les trottoirs, au milieu des immondices et du sang des innocents, errent des hordes de naufragés, les cris de leurs entrailles, leurs ventres affamés, gorges ouvertes et viscères répandues. Je meurs. Une meute de corbeaux, de leurs becs acérés comme la lame d'un couteau, fouille les chairs et les profondes blessures. Je meurs. Dans les fosses et les charniers, des troupeaux d'hommes et de bêtes de somme côte à côte allongés jusqu'aux os rongés. Je meurs. Le long d'une ruelle flotte dans un caniveau une tête qui me ressemble comme 2 gouttes d'eau. Je meurs. Chaque nuit de cauchemar en barbares horreurs, 1000 fois je meurs. 1000 fois je meurs. Galets. Ramasser des galets sur la plage. Fascination pour la diversité des formes. Attraction précise qui fait que celui-là, parmi tous, je le garde. Le contemple. Un trou de part en part. Des alvéoles comme s'il était grêlé d'acide ou bâti par des abeilles folles. Un cercle blanc, délicat, dans l'ocre pâle. Une entame noire, au relief lissé dans le blanc cassé d'un œuf imparfait. Fossile très net d'un petit coquillage. Constellation de points et quelques traits gravés, langage énigmatique, récit de la pierre, histoire de ces rencontres chimiques, physique, organique. Rien n'est statique dans ces pierres immobiles. Ovales verts aux irrégularités herbeuses, dragées noires ornées de fils dorés. Triangles légers mouchetés sur une face d'un faux lichen marron et gris, barre de caramel, fausse guimauve jaune, un minuscule menhir beige, veiné de rouille, coupe rosée et dodue. Nous savons nous raconter des histoires, nous dire « toi, je t'ai vu, je te prends ». Tu ressembles à cette chose, massive ou délicate, qui hante, informe mes pensées. Je te tiens dans la main, pousse au creux d'une encoche à sa taille. Premiers outils rudimentaires, symbiose minérale. Vous êtes fait des gestes de la terre et des gestes de la mer. Dans votre multiplicité, je me retrouve. Os et chair, dispersés et unis, rêveuses et éveillées. En voyage immobile vers cette maison originelle et sûre où j'attrape les vagues et le fil des années. Vous êtes simple, vous n'avez pas de valeur marchande. Vous êtes là et mon corps se rappelle ce que c'est
simplement être là. Des flux vous portent, vous déposent, vous reprennent. De là à là, vous êtes toujours là. Nous photographions formes et lumières, bestioles et oiseaux, jeux et perspectives, portraits et poissons, nous photographions. Dans le secret d'une poche, petit talisman à la croisée de la terre, de la mer et du ciel, une pierre ronde, dure, bientôt familière. La mer fait sonner les galets qu'elle roule. C'est une mécanique que j'entends dans le corps, caresse mimétique, berceuse aux voix multiples, étreinte fluide et retenue. Mes os, ma peau, tous mes muscles, mon état d'âme roulent avec les galets. Longtemps, je me laisse polir par ce murmure qui dit mon appartenance à la terre, à la lumière, au refrain des flux, mon appartenance à la matière et au mystère. Lune bleue, lune rouge. Lune bleue, lune rouge, de nuage en nuage, la lune voyage, déplonge du ciel et pointe à ma fenêtre. Lune pleine, lune de miel, la lune est bleue comme une orange. Si belle en sa robe de nuit, en sa rondeur parfaite. Par enchantement, la lune est tombée dans mon verre. La lune est pleine et je l'ai bue. La voie lactée danse au bord de ma coupe et Vénus sur mes lèvres est venue se poser. Nuit de rêve ou nuit d'ivresse, la lune est pleine et je l'ai bue. Dans ma bouche le goût du fruit défendu. Lune bleue, lune rouge, Vénus est tombée dans mon verre. La lune est pleine et je l'ai bue. Lac. Lac. S'asseoir où rien ne se passe. Attendre. Que ce qui se passe monte à soi. Longuement, l'enfant jette des pierres dans le lac, attentif à ce qui continuellement s'ouvre et se ferme. Passereau, corbeau, mouette, un chien en laisse, au loin, un rameur sur une fine embarcation rouge, voilier à contresens, surface à peine ridée. Plaque d'eau presque blanche, nuances de gris, de bleu. Œil surface, point de friction entre eau et lumière. Tentative de décryptage de relief, alchimie douce, insistante, têtue. Duplication des coques dans l'eau tremblotante du port. Ça tremblote presque rien. Masse magnétique de l'eau, ce poids, comme un os fluide dans la charnière de la terre, un tambour mat. Quelque chose s'absorbe, se résorbe, quelque chose se diffuse, aspiré par l'air. Le ciel s'ouvre et se ferme, nuages incertains, assemblage de flottaisons blanches, bleues, grises. Lorsque le blanc s'affirme, le lac laiteux est une sourde oreille. Lorsque le bleu s'affirme, le lac se rétracte, perd quelques-unes de ses voix. C'est dans les gris qu'il parle le mieux en ses multiples langues, chante ses textes d'eau et de lumière à la manœuvre de flux très intimes,
répète encore, ressasse, jusqu'à ce que, saisi, tu entendes cette eau au fond de toi, un signal incertain, promesse de paix ou risque de retournement, menace. Le lac, peut-on s'y fier? Apaisement, ce fluide froid et luisant porté par la pomme entamée de la terre. Le chant des villes. La ville a quelque chose de resserré sur toi, qui t'encercle, te surveille et te protège. On ne s'aventure pas hors du quartier. Les censeurs tissent la toile des regards sur l'écran de veille. Le drapeau planté là, à la limite invisible. Les adolescents du quartier, un sourire de dentelle, rendez-vous de la pissotière et quelques fleurs fanées, bavardes, et des cheveux longs affalés sur les scooters. Le pantalon en désuétude te découvre quelques attardés effeuillent Marguerite, regardant la belle passante, l'œil en coin, avec avidité. Une épaule nue les enflamme. Maussade dimanche. Un monde chargé de délices et de plaisirs immortels. Ce doux désir dont elle est l'instigatrice, fleur endimanchée. Dans ce monde où tout s'achète, tu restes d'un luxe abordable. Après le travail, la bande du quartier, un mélange de voix, d'éclats de rire. C'est un soir de pleine lune. Les racines te ramènent toujours au nœud du problème. Dans le jardin ensoleillé d'un rêve, tu retournes sur tes pas, dans la grotte au secret. Seul le regard, une explosion de vie, un amour avorté au vent des souvenirs, un coin d'éternité. Tu escalades ce versant brumeux d'une ombre fugitive et ce curieux sentiment du rien. Tu es dans ce tourbillon au pied de l'escalier et tu montes. Un pied dans l'escalier et un pied dans le ciel et l'autre dans les nuages, mêlant les rêves dans le miroir trouble d'un désert qu'exprime le regard. Quelle échelle permet de rejoindre le réel? C'est un vide intérieur. Les signes du couchant entourent la place. Il y a des bruits, des nuits dépouillées que le vent traverse, la porte blafarde. Émanation de sensations, empreint d'odeur, au souffle du désir et de candeur défaite, un rêve incertain et le chant s'envole. Un jour, l'homme. Un jour de ciel bleu, un jour au fil de l'eau, un jour sombre, ciel triste, un jour noir, où l'éclair déchire la nuit, déchire la vie. Un jour est un jour, et la tempête le partage. Chacun son ciel, chacun ses rêves, chacun ses misères.
l'échelle des cimes pour les uns et la soupe populaire pour les autres, tous les autres. Certains savent que le temps, c'est de l'argent, et les autres regardent passer le train. Il y en a nés un beau matin, pendant que d'autres déploient leurs paupières avant l'aube. Irrémédiable fracture entre nuit et jour, faisant haïr les matins. Il y a des travailleurs du dimanche, pendant que d'autres font la manche. Il y en a qui passent le pont, et d'autres dorment sous le pont. Il y en a qui regardent l'horizon, la tête haute, et les autres courbent l'échine. Certains soignent leur jardin suspendu au-dessus des rêves, pendant que d'autres creusent leur tombe, priant mains ouvertes que le ciel soit plus clément. Les morts sont honorables. On les enterre en grande pompe, et les autres atterrissent dans la fosse commune. Un homme entre dans une banque. Un autre homme attend devant la banque. L'un a les mains dans les poches, l'autre tend la main. L'un dit qu'il pue, et l'autre dit que c'est son frère. L'un vit du crédit, tandis que les autres vivent à crédit. Pour l'un, on ouvre la porte, aux autres, on leur claque la porte au nez. Il n'y a pas de risque du métier pour un banquier, seulement des gains en moins. Rien ne sert de courir. La fortune n'est pas au bout du chemin. Faire travailler est plus lucratif que de peigner la girafe, et surtout moins fatigant. La fortune n'est pas forcément la chance, c'est se servir de l'argent des autres. Le fils d'un banquier a-t-il de la chance? Non, celui-ci est bien né. Une banque fait faillite, aucune raison de pleurer misère. Ceux-ci boivent à la Renaissance. Dormez, braves gens, le Seigneur s'occupe de votre âme, pendant que le grand patron vend les fruits de votre âme. Travaillez, prenez de la peine, travaillez encore et toujours, travaillez plus et plus vite. Travaillez, bande de fainéants, moi qui vous donne gracieusement du travail. Le travail, c'est la santé. La santé qu'il dit. Moi qui ne suis pas aveugle, monsieur, on ne vous voit jamais à la mine. La vitesse de l'arbre. Assis, immobile sur le muret, il contemple la vitesse de l'arbre. 2 jardins. Premier jardin. Sur son lopin de terre, faire sa châtelaine. Raser les pâquerettes, calmer les pissenlits, faire ravaler motte par motte la terre au top, découper un massif, recoiffer un sol, aligner, dresser, aplanir, étêter, délimiter, tenir la bride aux charançons, faire barrage aux fourmis, dézinguer limaces et limaçons, faire exploser les escargots sous le talon, écobuer. Faire compost au fond d'un trou, faire propre, faire place nette, éclairer, goudronner, chasser les pies, grignoter une framboise, se repeigner, se laver les mains, sortir proprette, soigneusement refermer le portail à clé. 2e jardin. À pleine main dans la terre meuble, bêcher. Sortir de gros vers blancs, les donner en pâture aux poules. Bons œufs gras aux jaunes vifs. Trier, couper, tailler, trimer, faire prendre,
admirer, suer, la terre est basse, épandre du fumier, fleurir, marcoter, bouturer, souffler, entrer de plein fouet dans la broussaille, cisailler, se faire griffer, parfum des roses anciennes, des rabissanes, livrer bataille aux herbes, écobuer. Faire prospérer les peaux violettes, rouges, marbrées, les tiges, les tubercules, les petits fruits, se donner au jardin qui donne, perdre la limite entre corps et terre, entre corps et air, temps, nuages, s'unir, c'est physique, au réseau secret, intérieur, extérieur, qui irriguent, font pulser, croître, embellir, mûrir. Être sur son lopin de terre comme une lune vive. Je photographie des fenêtres. Je voudrais photographier des visages, comme celui de cette femme pressée, longs cheveux aux mèches blanches, un geste de mâchoire la fait soudain ressembler à un cheval. Corps. Corps dans les gestes du matin. Merci de confirmer votre présence. Lèvres, langue, dents, joues, ça mâche, corps, ça remâche, un rêve mal lavé, mal accroché. Corps mouillé, nu, savonné, rincé, parfumé. Merci de confirmer votre incarnation qui semble de moins en moins certaine. Corps habillé de circonstances, propres, semblables, innocents. Merci de confirmer que vous êtes bien là. Corps dans le train, un livre ouvert, transport, sommeil. C'est encore loin tous les matins, c'est encore loin cette fois, c'est encore loin hier, c'est encore loin. Merci de ne pas disparaître. Corps en salut automatique. Merci de composter votre arrivée en claquant des lèvres sur la joue de vos collègues. Corps au travail. Merci de continuer. Pointe du chevet. Un pas de plus, toujours tentant. Un pas de plus vers la pointe, jusqu'à la mer, l'extrême limite des rochers où se tiennent les pêcheurs. Un pas encore, jusqu'à la pointe suivante par le chemin côtier. La roche avale au fil du temps le calcaire des coquilles d'huîtres. On en voit entre deux formes, incluses à la surface des blocs, encore coquillages, déjà pierres, s'effaçant peu à peu, éclat de nacre sous la lumière changeante. Pointe du chevet, marée basse. Le banc de sable qui donne accès à l'île des Ébiens est découvert. L'heure est propice à la traversée. Sur l'estran, un enfant en rouge pêche des coquillages avec sa mère. Des familles descendent, bottes, cirés, petits chapeaux de pluie et épuisettes de toute taille. Sur un banc de sable inaccessible aux piétons, entre la première balise et la pointe, un regroupement de mouettes donne le ton sonore au paysage. Les marcheurs, une trentaine environ, progressent en file ou en petits groupes. Entre la terre et l'île, le chemin pratique l'absence, noyé ou découvert. Faire le trajet en douce, vite, avant que la mer ne revienne. Un homme âgé descend de la pointe vers les rochers. Sa canne de bois claque. Il franchit les obstacles avec agilité. Il va vite. Il semble seul. Pèlerinages intérieurs. Sur l'île, le chemin central est ouvert au public. Le reste est privé. Maison particulière ou réserve pour les oiseaux. En moins d'une demi-heure, on peut atteindre le côté qui donne sur le large. C'est attirant. Un pas de plus, encore. Un pas plus loin. Les voiliers se détachent d'une anse insulaire. Un pas plus loin, encore
un peu plus loin. Lecture collective, fête de la moisson des mots, ancienne tradition saisonnière, renouvellement symbolique et corporel de nos intemporelles gratitudes. Ils disent s'asseoir. Ils disent en silence. Ce qui te traverse ne fait pas de bruit. Une tendresse comme un brouillard s'étend au cercle inégal des méditants. Chaque son fait silence. Une toux, la chaise qui craque, un genou qu'on déplie. Le tintement du bol en voûte sur les têtes, chacun cherche le fil ténu où se tenir d'aplomb entre dehors et dedans. Un bar, un bal, sur parquet d'ivresse, quand un piano se déchaîne. En avant, musique. Et la batterie défie le rythme endiablé. L'avidité d'un batteur quand la baguette se grise de trépignement. Et les notes lumineuses diluent à vif des blanches, si aiguës du trompettiste que le son s'étire en noir pâle et ronde profonde et vous perfore le cœur. Tumultueuse musique imprègne l'espace d'un élan qui transfigure danseurs et musiciens et met le sang en folie. La musique transcende les danseurs et délivre désir d'amour, d'exhibition, de pulsion, de tourment. La musique et la danse ne sont que passion. Elle chante et chante de sa voix suave, un petit canard chaloupant au chant langoureux des îles, qui vous porte et vous emporte dans des bras de brume de sa voix enjôleuse. Le nuage de sa robe qui danse et danse et les pas se croisent, s'effleurent, un tourbillon se dévoile quand deux corps s'unissant au pas de danse. Elle, l'aérienne, se drape de bonheur quand sa silhouette s'accouple et crée une seule ombre. Danse et danse, torche vivante, virevoltante, une tordade rayonnante, le langage des corps. Dans la poussière, je marche. Dans la poussière, je marche. Depuis longtemps, je marche. Sur la terre de chemin, c'est dans la poussière que je marche. C'est la poussière
qui me marche, qui me pousse, qui me tousse, m'étouffe, me bouche la bouche, me bouche les narines, me bouche les veines. C'est la poussière qui me bouffe, qui me souffre, me gouffre, me rentre, s'insinue. Par les pores me rentre, les pores de ma peau, par mon corps troué, par les trous de mon cœur. Sous les ongles me rentre, dans les orbites me creuse, me sort par les yeux, par les oreilles me rentre, par les orteils me rentre. La poussière me pénètre, me perce, me transperce, m'éclate clavicule, me fractale vertébrale, mange mes os, le squelette me ronge. La poussière me ténèbre, me veugle les yeux, me veugle les pieds, me veugle les mains. Aveugle, je tâtonne des yeux, tâtonne des pieds, tâtonne des mains, je marche à tâtonne, mais je marche. Je marche dans la poussière, mais je marche. Je trace mon chemin, marche ma route, prends des chemins de traverse, je marche de travers, mais je marche. La poussière me traverse, mais je la traverse, la poussière, je la traverse. Sous mes pieds, la poussière me vole, mais je vole la poussière, je la vole avec mes mains. Je la souffle, la poussière, je la souffle avec ma bouche, je la gonfle, la poussière, je la sphère, je me bulle, je la bulle, me décolle, me soulève, prends des ailes, je m'élève, je m'envole, je vole, je vole, je vole. Vent, arbres et pierres. Nos vies sont habitées de vent, d'arbres et de pierres. Le vent nous soulève, nous envole, nous chahute d'un bord à l'autre, nous oblique, nous bouleverse, nous amène au-delà de nous-mêmes, nous échappe, nous revient. Un bouquet de fleurs à la main, des herbes sèches dans les cheveux, des souvenirs de cabanes plein les poches. Les arbres, le visage penché de leur toit, veillent sur nous, puisant la patience dans la sagesse de la terre. De leurs racines profondes, la sève monte jusqu'au bout de nos doigts. Les mots quittent les écorces, sortent de leur chrysalide, courent sur le papier, puis le vent les emporte et les sème à tout vent. Vers quel destin nos paroles? Brisent les rêves ou bien les éveillent? Les pierres qui savent si bien traverser le temps nous racontent en silence le passé de leurs empreintes gravées. Les souvenirs accrochés aux lierres reconstruisent le temps. Les murs de pierre sèche, cousus par le soleil de plomb sous l'aiguille de l'été, nous offrent douce chaleur, lorsqu'à leurs pieds le bas du jour allonge sa fraîcheur. Au plus haut de l'hiver, les murs de pierre sèche se calcinent de givre et de froid, mais face au vent, restent debout. Il arrive parfois qu'un vent d'encre et de sang traverse les arbres, les déchire, les malmène sans grille égard. Les oiseaux ébouriffés de peurs et de plumes tiennent alors leur bec bien fermé sous leurs ailes repliées. Une branche casse, une écharde se fiche profond sous la peau, mais
le cèdre bleu, droit dans ses bottes, droit dans les yeux, tient tête à la tempête. Et bientôt déjà, le ciel nous sourit. Je suis un arbre. Mon système racinaire s'entremêle aux souches taillées du passé. Certaines captent encore la lumière, d'autres sont sèches et rongées par l'oubli. Parents perdus, anciens amants, frères, sœurs, amis, enseignants ou modèles, héros de papier ou de chair. Le ciel est ma charrue, tes ramages mon présent. Ma clairière est ton champ, ma nuit ton abandon à nos écorces pleines. La pluie, le vent, l'écureuil témoignent pour nous qui avons signé l'acte ancien des fidélités humaines. Réconciliés avec la terre vive, qu'elle soit prairie ou champ, parc ou jardin. Mémoire en friche, fort et fragile, nous nous aimons. Nous nous aimons. Nous nous aimons.